Deputadus Parlamentu Nasionál hala'o fiskalizasaun ba projetu infraestrutura iha Zona Espesiál Oekusi Ambeno. Observasaun hatudu katak projetu ne'ebé kontrola husi autoridade ZEESM hatudu kualidade, maibé seluk la hetan kontrola husi ministériu kompetente. Durante iha Oekusi, deputadu sira observa mós irrigasaun Tono ne'ebé sei fornese bee ba komunidade nia natar, ho hektares 1700 resin, ho totál orsamentu millaun 11 resin, no responsabiliza husi kompañia koreana Yanjin. Sira mós haree konstrusaun ba estrada foun ne'ebé sei loke luan hodi afeta ba komunidade balun nia hela fatin. Taun boot ida iha Tono ne'ebá, ne'ebé atu fó bee ba natar 1000 resin. Ho kanál irrigasaun rua, ida ba parte natar sira iha lorosa'e nian, balu ba iha natar sira iha parte loromonu nian. Ne'ebé ho kanál irrigasaun mais de 30 quilómetros. Deputadu sira orgullu tanba komunidade Oekusi kontribui ba dezenvolvimentu. Populasaun sira kontribui tebes, kolabora, fó sira-nia rai ba atu halo obra ne'e, la ezije indemnizasaun ida ne'ebé ke boot. Alein haree fatin hirak-ne'e, ekipa mós observa konstrusaun ba ponte Tono ne'ebé hala'o daudaun husi kompañia Adi Karya, ho durasaun servisu loron 540, ne'ebé ho orsamentu millaun 17.218. Ponte ne'e ho metru 375 husi Ministériu Obras Públikas, Transportes no Komunikasaun. Nune'e mós sira observa sentrál elétrika Oekusi no portu provizóriu hodi deskarrega jeradór foun. Projetu ne'e atinje ona pursentu 60 resin, ne'ebé responsabiliza husi kompañia Wika, ho kapasidade enerjia 17,5 megawatt. Priscila Fonseca, José Lobato, hato'o reportajen.